Napeta. Evo ti roba, a jutro denar slišam, mamu ti jebe. Kje? Evo, jutro denar, 2 jurja. Ja, Stupi, čakaš ob 3. Imaš denar? Ja, Koliko? Jurija. Mamu ti jebe. Rekli smo 2. Imaš denar? Ja. Koliko? Pa rekao sam ti 2, mamu ti jebe. Posluhi ga. Sve gra. Sve gra. A to je crno. Imaš denar? Ja. Koliko? Pa rekao sam ti 2, mamu ti. Stojte, mularije, stojte! Stojte, mularije, stojte! Ej, pritam nazad! Kako? Pritam je vidjela mene noga, ono jutra ne A pokraj! Ja, vom, a? Gledaj me šta. Imaš denar? Ne. Pa ti materna! Mamu ti jebe! Već Murija, već! Policija, stojte! Policija! Super! Oj! Ideja Sanke ko nove! Kupili smo ih za $20. Ko mi je začel snemat muto? Počekaj zapaj! Prazna baterija, daj. Ti si prazna baterija. Ja, prazna je. Super! Cinko! Pauza. Evo ga Lukec Bilić. Da, daj ti. Še... Evo ga Zegrigar. Pape! Prve tar. Play! A jebi ga zdaj. Ovo kako? Kako ti bi? Play! To je naš Luka, nogometaš kao. Seveda ne bom pričal, mamu ti jebem. Vse še 3 sekunde, hvala, nasvidenje. Veš kako se trese na... A zdaj to se trese. To se trese, ne moraš. Daj da vidim, da sve te trike sistema. Kaj se trese, ne znaš držati? Pizda. Naravno. Jutro da je na. Pejt! Naravno, jutro da je na. Maš denar? Ne. Stan! Ne roba nam daj. Nam ti mati. Čok šut! A ja bi ga zdaj. Maš denar? Ne. Maš da je roba nam daj, moja. Mamu ti jebim. Akcija. Neš ti pauza šajka. Ne si dobro, pojď. Ne, ja se ne bi šajka. Šajka li? Dobar je no. Kaj ne greš to dobar je no? Maš denar? Ne. Maš da je roba nam daj. Mamu ti jebim. Sin. Pofuhi ga. Grilo. Na roba, jutro denar. Jutro denar. Hitrajš. Maš denar? Daj roba.
Maš, dar! Ne. Vej, kaj si ti?